اهلا وسهلا فيكم جميعا، رجعنا معكم بالحلقة رقم 19 من ال walkthrough ل God of War Ragnarok. معكم جيمي، يلا نبدا. احنا already موجودين في يوتنهايم، okay، ارض ال giants. كنا ماشيين باخر quest مع شو اسمها انجربودا، وهذا هو هلا بدنا نروح نعمله. This gift doesn't seem like something you're excited about. راح تورجينا سر حاليا. What does that mean? You'll understand once we get there. Now, okay. Time to hold up my end of the prophecy. Follow me. بدها تورجينا اخر اشي بال prophecy تاعتها. I've got you. Okay، نقتل الاعداء. Okay، هاي واحد، ثاني. Okay، ضل حد. 100%. لو محتاج تهيل هيل، otherwise هدول خليهم لانه راح نرجع هون كمان شوي وراح يكون في عندنا boss fight. مش boss fight يعني، راح يكون في عندنا mob صعب شوي. نروح منطقة اسمها Valley of the Fallen. So they hid. Left a pile of corpses to confuse Odin, should he ever find a way into Jotunheim. Where'd they hide? You'll see. هدلاك الجبل اللي قبالنا، هذا المكان اللي خلصنا فيه ال game المرة الماضية، أو ال game الماضية فعليا. هذيك أعلى قمة بيوتنهايم. هذا الاشي اسمه Valley of the Fallen. ال giants كانوا خايفين من أزغارد وأودن وجماعته. شو عملوا؟ اجوا تخبوا هون، تمام، في ال Valley of the Fallen. طب كيف ضحكوا على اودن؟ خلوا مجموعة من الجثث الميتة سموير في يوتنهايم عشان اودن يفكر ان ال giants كلهم ماتوا، بس هم اجوا تخبوا هون. كيف تخبوا هون؟ هلا بنشوف. هذا الكيس فيه orbs، فيه طوبات. More marbles. Wait, you've seen these before? Not these, but I found a few in Midgard. Where? Inside your mother's murals. Oh, but that's... There are more out there. What are they? Just look. فال giants عشان ما يقتلهم اودن خبوا ارواحهم جوا الطوبات هاي، فكل طابة فيها واحد من ال giants، فيها روح واحد من ال giants. Brother? Hey, careful. Giants. These belong to the giants? These are the giants. They had a choice. They could stay in Jotunheim, waiting for Odin to find a way in to slaughter them. Or they could hide. My father helped whisper their souls into these. And before he died, he passed them on to me. It's within these. They found peace. فزي ما حكيت ال giants خايفين من اودين وزهقوا يستنوا يجي يقتلهم، فحولوا ابوها لانجربودا، عمل cast، عمل spell، خلى ارواحهم تفوت جوا الطبات هدول. ففعليا ال giants كاجزاء مش موجودين، كارواح موجودين. وال spell هاي هي نفسها اللي حكاها اتريوس في اول ال game، باول فيديو انا نزلته مثلا او في بدايه ال game لما مات فنرير، حكاها نفسها. فال soul تاعته دخلت في السكينه اللي معه فعليا. فحاليا ال soul تاعت فنرير لساتها موجوده، هو ما مات كليا. فهي هدفها في الحياه تعطي لوكي according لل prophecy، كونه لوكي هو ال champion، تعطيه هدول ال giants عشان هو يعرف شو بده يعمل فيهم. Yeah, no, I'm done. I guess. Now that I've given you those, my part in all this is over. You could always come with me. We could fight Odin together. If I was supposed to fight alongside you, I wouldn't disappear from your damn mural halfway through. I understand. وليه تنفسنيش علينا؟ Well, ناقصك. We shouldn't break up the set. Don't you think? Let's keep walking. Huh. Tallest peak in the realms. The only other time I was in Jotunheim, I was there with my father. You know the giant's fingers? I spread my mom's ashes there. هناك محل ما رمينا الرفات أو ال ashes تاعون أمه. Some dumb mural. Your story doesn't have to be over. I know. I mean, I have plans. It's just. حاليا هي زعلانة لأنه ايش كانت تستنى تعمل وعملته، مش عارفة شو بدها تعمل بعدين. A friend? Wait, did you feel that? Feel what? Help me with this. We should get back to Yala. Something feels off. Yala? Angrboda, could you help? Is she okay? Uh-oh. Loki, what's happening? It's okay. I can handle it. Go check on Yala. I'll come around. شايفين هاي اللي ضرب اخذناها هلا بعد ال parry بضرب سهم لحاله اذا كبست R1. بس ولا هيك بكون مات. عشان هيك قلت لك خلي هدول، اذا health ك full لا تاخذهم. was fine. اوه Sorry about that. منيح اللي جيتي. So, these marbles, they're all that remains of the giants? Not all of them. Some are just missing. But where could they be? Nowhere in the Nine Realms, as في far كمان as anyone fruit. can tell. هون بنرجع محل ما كنا. Farah! Past those rocks, there's a sinkhole. That's where we're headed. We should. Something on your mind? Nobody believed this place was real. They're gonna be so surprised. Loki, you can't tell anyone about Ironwood. Not even your father. The biggest thing keeping this place safe is that Odin's not looking for it. My wards can keep the wildlife at bay, but if Asgard ever came looking... I get it. I'm sorry. I won't tell anyone. ما بصير نحكي لحدا انه ايرون وود موجودة. ولا يلا. Anu, we have company. ثعلب صاحبها. Whoa! Hi. Bye. Here's another one. So, is Irpa like pack leader? No, that'd be Loki. هذا ال loot اللي من السطل اللي فوق. Watch the sinkhole coming up. Lots of creatures in it. Used to get a lot of supplies for paint down there. Yeah? We should run them out. Your paint supplies are important. If that's what you want to do. Sure. Why not? هاي ال sinkhole، هذا المكان كمان supply run. خلينا نحكي بدنا ننزل نلم الالوان اللي بتستخدمها انجربودا وانجرابودا زي ما هم بيحكوا لها. المكان هذا زنخ شوي بس نقدر نعمله. Perfect. Hey. Hey, I Killed a flower? Oh. It's a gift. Thanks, but you keep it. Anyway, we're looking for wretch nests. والمنكدك. Those will give me the supplies I need, so keep an eye out. في سطل. عم ندور على ال wretch nest، ال wretch اللي هم السحالي الصغيرة هاي، بدنا ندمر ال nest تاعهم وناخذ ال loot. It's so dark down here. هذا اللي بدنا Let me نعمله. fix that. Wretches! Okay. A nest of them! They're everywhere down here. Diappa! Catch this! If we can light more torches, we'll be able to see. وزي دايما and بس grab whatever. دمر ال nest كلهم بموتوا. You lead, I'll light في loot the هون. torches. هلا في اكثر من طريق نروحه. هاي التكبس مربع تضوي لك المكان، وهون في كمان واحد. I got this one. Got it. Okay. هون اول شيء خلينا نروح على الشمال. Smells kind of funky. Old water. Yappa! I got your back. Okay. اضوي هاي. How you doing, champ? خذ الصندوق. Let me know if you see any more torches. I'll light them so we can keep moving. ففي البداية بدنا نضلنا على جهة الشمال. I think we're close to another nest. I got this. في هون ضوء. We can see again. I've got you. هيك خلصنا ال nest الثاني، العش الثاني تبع ال wretches. افتح هذا الصندوق. okay هلا نرجع لورا في الصندوق اللي تركناه. هون في legendary chest، هذا بامكانك تولع هاي. هذا مكانه مسكر حاليا، راح نلف له من الجهة الأخرى. Okay. خدنا الصندوق. فالآن احنا جينا من هناك، الجهة الشمال كلها خلصناها، هلا بدنا نفوت هون. okay هلا هون نفس الاشي، في يمين في شمال، فاروح على الشمال. في هون ضوء. okay برضو خليك على الشمال. okay خذ ال loot. هذا lore. okay نرجع نطلع على العتبة. لو بدك تهيل go ahead. بالضوء. طلعت عايش. هيك بنكون رجعنا محل ما كنا. كيف احنا فتنا من هون على الشمال طلعنا على اليمين. هلا هون في عتبة على يميننا اللي هي هاي، فاطلع هون. في ضوء. Jump across. Be careful. These nests aren't just down here. They could be up on higher paths. Got it. في هون كمان ضوء. قبل ما تفتح هذا المكان لف على الشمال، اطلع كمان فوق. خلينا ناخذ هذا. Shouldn't be many left. okay هاي 3 من 4، ضايل لنا واحد. هون مكان تحت، ارجع. عندنا هذا الصندوق، هاي فجرها، وهيك بنكون shortcut ل من محل ما فتنا. جينا من هناك نروح على الشمال. اي مكان بتفوته خليك على الشمال. I have an idea. What if you came with خذ ال loot. هذا ال loot اللي كنا نشوفه من هون. The other realms? في كمان ضوء. Anywhere. I don't think that's a great idea. My animals need me, but it's sweet of you to offer. I got كمان ضوء. هاي كمان shortcut. برضه فتح لنا الطريق على نفس المكان. وخلينا على الشمال. اخر nest somewhere هون. ادوي هذا الضوء وادوي هذا الضوء. هاي الصندوق. تنزل هون تحت. هاي legendary chest. okay اطلع لفوق. طبعا هاي الضربة زي ما حكيت بتتغير، ممكن تجيك غيرها. So far معناش الا وحدة. Just need to find a way to get to it. خد ال loot، هذا drop من ال draugr اللي قتلناه. هلا بكون ضايل لنا بس nest واحد. بدك تدمر هاي. okay هون ما في شيء. ايش اللي دمرناه من هون؟ هيك خلصنا اخر واحدة. I think that's all of them. Thanks. Feeling any better? A bit. Let's head back. بنكون خلصنا كل المكان. مش من هون. رجع من هون. هون بقى راح يكون في عنا fight. Someone was bound to be mad. We destroyed their nest. We needed to. Doesn't matter to her. Not ready yet. Okay. You okay? Yeah. You? Ready to be out of here. طب يلا نزلينا الحبل. هاي bow ability تانية Let's head home. بدل اللي مستخدمها. You know, هاي واحدة I تانية. thought learning my destiny would change something. But I'm still just me. Was it like that for you? You're always still going to be you, Loki. It's about coming to terms with it. And you've come to terms with it? I thought so. Back the way we came? Nah, head around the sinkhole. It'll be quicker. Oh, I meant to ask you. Your mother had visions. Can all giants tell the future? Some. In dreams. Hey, yeah. I dreamt of Thor a while ago. Thor. Came true, too. He showed up at my house. هون عم بحكي لك كيف انه حلم بثور. Sounds kinda like a nightmare. اللي هي نهاية Kind of. ال game الماضية اللي hidden ending كانت. الحلقة هاي ممكن تطول شوي لأنه مش ضايل لنا إشي كتير، ضايل لنا literally boss fight هون موجود. That's adorable. فبديش أخليه للحلقة الجاي، فراح أحاول أخلص الموضوع بأسرع وقت. ممكن توصل 40 minutes، ممكن هاي الحلقة توصل 40 دقيقة. بدي أحاول، لا بس هلا ببين معنا. Perfect timing. For what? Oh, wow. Fireflies. I know things have been weird in a lot of ways, but I'm glad you came here. Me too. بإمكانك تقوم بأي وقت. لانه راح تضلك قاعد وتفكرهم بيحكوا، فبس يحكوا هاي الجملة بامكانك تقوم، otherwise بامكانك تضلك قاعد في المكان الرومانسي. So now that I know how to get back here, I could come back anytime I wanted, right? When? I don't know. هاي الوردة اضربها. As in, after Ragnarok? Yeah. Sure. I don't think I'll be busy then. خذ ال loot. Come on, girl. You can make it. What's up here? A shortcut. Good girl. You can do it, Yala. I believe in you. Let's give Yala a break. I'm at what I said before. You know? About your paintings. They're really good. Are you trying to cheer me up? Yeah. Is it working? Ask me again and... About damn time. What the? Shut up. Too late to whine now. هاي عبارة عن side story كمان. Giant عايش، ال giant هاد ستها لانجربودا، جدتها. Damn it. Who was that? Gryla. She... What's wrong with it? I can't feel anything. There's nothing to feel. Gryla whispered its soul away. You know where she lives? What are you gonna do? I've buried enough wolves this winter. Follow me. جريلا اللي هي جدتها انجنت على كبر، هي giant برضو. اللي بتعمله انها بتسرق الارواح تاعت الحيوانات الموجودة هون. Creatures are fast. I got that. فبدنا نروح نقاتلها، ما راح نقتلها هي فعليا، اللي راح يصير شو اسمه، في عندها vessel، هذا ال vessel هي اللي بتخبي فيه ال souls، الارواح تاعت الحيوانات. فبدنا نروح نحاول ندمره، نكسره لل vessel هاي. If we run into Gryla, please don't do anything drastic. Why? She's my grandmother. What? She wasn't always like this. When she learned my father would do anything to avert his fate, she changed. I see. الطريق مسكر، تيجي هون It's like عشان we need to find نفتحه. a way through. اخ هاي. Can you see anything on the other side? Looking. واكسر هاي. ال fight بدنا نروح له عبارة عن pure mechanics. احنا ما زي ما حكيت ما بدنا نقتل ال giant، بدنا نقتل ال vessel او الصحن او الطنجرة اللي معاها، سميها اللي بدك اياه. Not ready yet! ال play style تبع اتريوس صراحة كثير حلو. بفش الغل. جميل. مش ممل. ال accessory اخذنا احنا هاي runic potency. When a runic summon is on cooldown greatly increase the status applied from runic arrows. ال runic summon اللي هو اللي هو هاي. okay sorry اللي هي هاي اللي حاليا احنا معانا اياها الغزال. okay احنا مش عاملها equip مش عارف ليش، بس حاليا لو تكبس L1 و R2 تصير تركب على الغزال. ال bow ability هاي اخذناها قبل شوي، احنا معانا هاي stinging barrage. في عندك sharpshooter stare، هاي لحد ما احسن لانه damage ها اعلى. هاي more stun، هاي more damage. فاعملها equip، بدك تعملها upgrade، خلينا نعملها upgrade level 1. بنعبي skills مش غلط. 100%. يلا نكمل. This entire life before she had me. But I don't know anything about it. Sorry. I don't know anything about her. Your mother left the path of the giants way before I was born. خذ الصندوق. تعرفوا الشغلة؟ مش كثير حاب اخليها 40 دقيقة، خلينا نوقف هون. الحلقة الجاية بنخلص لأنه المكان هذا لساته طويل شوي، يعني في عندك story وال quest line وال fight وما إلى ذلك. فخلينا أخلص الحلقة هون، فيش داعي أطولها لأنه definitely حتاخذ أكثر من 40 دقيقة. فلحد هون كان معكم جيمي. لو عجبتكم الحلقة like و subscribe، لو عندكم أي game حابين نعمل عليها walkthrough اكتبوا لي في ال comment. بشوفكم في الحلقة اللي جاية. سلام.